O, yiem naaiv yie ih hnoi leiz wuonh nyaanh zou gorngv diuh gouv muangx gaax. Kungx haiz mienh gorngv gouv bun mbuo muangx, mbuo se gorngv tengx bun mienh muangx mv bei lorqc. Ih hnoi gorngv gouv naaiv เดือน 4 วันที่ 10, 2023 hnyangx. Liuz ih zanc yie gorngv gouv naaiv se gorngv taux loz-hnoi, ndau wuov yie faix nyei, yie duqv 7 hnyangx hnangv orqc. Nyei maa ndortv mingh liuz, yie bueix nyei gux in-bienh ndiev nyei gux zoux weih zoux nyei maa. Bueix nyei gux in-bienh ndiev, muangx ninh nyei gux gorngv gouv. Gorngv taux loz-hnoi nyei ong mbuo daav touv bieqc deic bieqc deic-bung, baac sangv deic-bung naaiv orqc, maiv mienh gaengh bieqc ninh mbuo nyei ong mbuo dorh duqv mienh bieqc naaiv deic-bung daaih orqc. Maaih taux mbu'ziex baeqv mv bei bieqc naaiv, bieqc deic-bung, bieqc siang-deic-bung, zoux se benx gemh ndiev. Loz-hnoi naaic gemh ndiev gemh dauh nyiemz orqc. Maaih ngongh, maaih zaangh, maaih da'gorc, maaih jiepv nda'maauh camv oc. Yungh ndiev, ndau wuov buoqv zaangh yaac ciouv, jiepv yaac ciouv, nda'maauh yaac ciouv, haih ngaatc mienh orqc. Gorngv taux nda'maauh haih ngaatc mienh aqv, nyei ong mbuo njiec bieqc cun bieqc cun daaih orqc, zaqv liangx, zaqv jienv liangx yiem aqv liuz nor, ninh mbuo mv gaengh lorz duqv hnyouv nyanc orqc, ninh mbuo mingh ziux gaengv ninh mbuo nor. Nyei ong caux Jiem Wangc i dauh hmuangx aqv, ninh mbuo ziouc i dauh nanv jienv loz-hnoi se nanv biaaix hnangv orqc, ndaam jienv biaaix mingh ziux gaengv. Mingh ziux dangh liuz ziouc haiz jienv ndoqc hlen ndoqc kamx naaic, ninh mbuo gan jienv ndoqv bieqc. Ninh mbuo bieqc haiz maaih dauh ga'naaiv piauv piauv gan jienv ndoqc hlen bieqc. Ninh mbuo lorz jienv, mborqv jienv gaengv bieqc louh, nzaaux mv bung nzaaux deix gaengv, bung nzaaux deix gaengv daaih, dauh ga'naaiv piauv piauv yie gan jienv mingh. Mingh gau taux jiex mbaengx-paeqv nyei ong mbuo mv faaux mbaengx-paeqv naaic. Ong mbuo ziouc da'nqaang njiec. Da'nqaang njiec daaih haiz dauh ga'naaiv piauv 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 nyei njiec, daaih hiuv duqv gorngv maaih daaih nda'maauh aqv. Mv baac ong mv gorngv hnangv orqc. Nzuonx taux biauv daaih liuz, diex ndorm aqv, Jiem Wangc nyei mingh mangc hlang nzorqv, mingh mangc ndiangx-mbatv lo haaix orqc. Ninh koqv taux naaic deic-bung se mv gaengh maaih hnyungv, ninh mbuo yaac mv buonv orv lo haaix daaih. Koqv daav touv bieqc deic-bung bieqc siang-gemh siang-dorngx, ninh mbuo mv duqv buonv orv daaih. Zorqv deix baav naaic ga'naaiv mbiauz lo haaix mborqv, gaengv lo haaix mborqv daaih nyanc orqc. Nzuonx daaih liuz diex ndorm aqv, Jiem Wangc mingh oc. Zorqv nzuqc longc cipv jienv mingh aqv. Da'paih nyei buix jienv mbuoqc mingh aqv, mingh mangc ninh nyei ndiangx-mbatv, mingh mangc ninh nyei hlaang. Mingh louh, yie naaiv buatc zorqv duqv norqc, zorqv duqv ndau wuov ndiev mbopv lo haaix orqc. Nzaaux nzaaux jienv mingh gau mingh dorngx aqv. Nzuonx da'nqaang nzuonx aqv, nda'maauh ziouc caa ninh nzuonx aqv, ninh ganh nduqc dauh orqc. Nda'maauh zorqv ninh caa, ov, caa ngaatc mingh tor jienv njiec ndiav maengx ndiangx-peng mi'aqv. Yie mbuo nyanc ni, zorqv Jiem Wangc nyanc nzengc liuz, liuh nduqc norm caux benv hnangv. Lauh biauv zong buatc lauh, buatc ninh nzuonx, ninh mbuo bun mienh mingh lorz. O, mingh lorz mangc gau, zimh gau buatc nda'maauh tor jienv mbei nzengc njiec ndiev. Mangc aqv, zimh jienv njiec taux ndiav maengx buatc wuov ndiangx-peng gorn. Nda'maauh nyanc nzengc ninh liuh nduqc norm caux benv hnangv. Yaac haeqv nzuonx, ninh mbuo nzuonx daaih gorngv cuotv naaiv, nyei ong mbuo haaix dauh yaac gamh nziex nzengc, maaih deix yaac zoux gau cun jienv naaic, biauv aengx biaux nzuonx ngaanc bun muoc mai, yie ngaanc bun muoc mai. Biaux da'nqaang nzuonx loz-dorngx. Zinh ndaangc se daaih yie ngaanc bun muoc mai biaux jiex nyei aqv. Nyei ong mbuo deix daaih yiem jiex ngongh ciangv njiec nor, jaa-diex gorngv aqv. Daaih jienv naaiv yietc zaqc njiec naaiv ba'sangv deic-bung daaih bun muoc mai jauv ganh jauv, bun muoc mai jauv haiz yie daaih ong mbuo njiec naaiv daaih ong nyei ong, mv zeiz daaih ong. Njiec naaiv ba'sangv deic-bung daaih ninh mbuo bun muoc mai jauv jiex daaih gapv jienv nyei aqv. Nzuonx nda'maauh ngaatc liuz naaic Jiem Wangc aqv. Haeqv ninh mbuo ziangh biauv nzuonx ngaanc bun muoc mai maaih deix aqv. Maaih deix se daaih caux yie naaic, daaih yie naaic zoux jienv ndeic, o, nqa'haav zoux gau gengh mbiauh hmeiv zuoqc duqv i buo hnyangx oc. Ziouc nzunc naaic mienh se ninh mbuo butv baengc, butv baengc naaic, yietc fiu mienv oix nongc zoux auv. Ninh mbuo longc naaiv 34 hnyangx nyei mienh, 5 hnyangx nyei mienh hnangv, m'sieqv dorn nor. 1 hnyangx naaic ninh mbuo oix zuqc zorqv naaiv buo biei dauh m'sieqv dorn, zorqv dorh mingh zoux auv deix biux mienh naaic. Zorqv gau daaih hnangv naaic zorqv duqv 5 hnyangx oc. 1 hnyangx zorqv i buo dauh biei dauh, 1 hnyangx zorqv i buo biei dauh, zorqv 5 hnyangx zungv ginv deix sieqv dorn-yaang zorqv oc. Zorqv gau liuz, wuov loz-hnoi se daaih maaih mienh haih caangv wuonh mbouv guaax zoux mangc oc. Ninh mbuo ziouc caangv wuonh oc, caangv wuonh nor buatc o, yietc fiu mienv daaih zorqv dorh mingh zoux auv maah. Ninh mbuo ziouc gengh lorz wuov domh sai nqorngv hlo buov doqc sai mienh oc, daaih liuz pou buo diuh jouh oc, jouh baeqc, jouh siqv, jouh jieqv oc. Nzunc buo diuh jouh nzunc, ziouc gengh butv douz mingh oc. Mingh, nzunc yietc fiu mienv gorngv mbuox ninh nyei fun-faqv, meih mbuo dangv norngx oc. Ninh mbuo hitv dangh ninh mbuo daaih zorqv ninh mbuo mienh nzuonx oc, meih mbuo zuqc dangv norngx oc. Dangh gengh totv duqv, totv duqv deix, buo diuh jouh njiec daaih nyaanh nyaanh faatv faatv nyei mingh oc. Nzunc buo diuh jouh mingh ziouc maaih diuh bieqc domh gaengh ndaangc, maaih diuh bieqc ndau ndaamv-biauv aac, maaih diuh yangh huaav saav bieqc gan wuov dungz ndiouh njiec. Njiec daaih liuz ziouc gengh zorqv jienv naaiv dauh baengc mienh zorqv nzuonx aqv. Zorqv baengc mienh nzuonx mingh liuz, dauh baengc mienh yietc nongx aqv, nzunc naaiv gengh nongx aqv. Ninh mbuo ziouc maiv mbuoqc duqv naaic deix yietc fiu mienv hnangv zoux hnangv doqc, hnangv daaih hnyangx-hnyangx hnangv daaih zorqv ninh mbuo mienh hnangv nor. Ziouc fiev sou, fiev sou gox yiem zongc oc. Fiev sou gox yiem zongc, gox faaux gu'nguaaic nyutc daaix hungh oc. Ninh mbuo ziouc daaih bun mienh njiec daaih lorqc, dimv mangc o, naaic gengh hnangv nor zoux maaih deix yietc fiu mienv naaiv nor. Nzunc naaiv ziouc naaic hnoi duqv naaic 15 luoqc yaac mv baeqc, ba'sangv deic-bung naaic nzang-nzang deic-deiv oc. Liuz hitv dangh daaih, mba'ong daaih paengx-paengx jamv-jamv nyei, benx yietc ndunh domh mouc om jaav naaic mbaengx-jauv-waanh naaic oc. Gorngv taux mbaengx-jauv-waanh naaic nyei gux gorngv, lungh muonz naaic daaih buatc douz fiv fatv fatv lungh lorngx nyei jiex naaic mbaengx-jaa naaic oc. Daaih hnangv mbuo mienh nanv jienv yietc guaax guaax douz nor, daaih buatc fungx fatv nyei dongh deix yietc fiu mienv nor, ninh gorngv jiex naaic mbaengx-jaa. Naaic se mbaengx-jaa, mbaengx-jauv-waanh naaic huaav mbiaauc bung bung maaih jauv, zaaix bung bung mienh jauv faaux naaic mbaengx-jauv-waanh yiem mbu'ndongx oc. Ninh ziouc borngz mbuo borngz nziaaux nyei lungh hmatv guv jieqv nyei lungh hnoi zanc leiz naaic, daaih sorng 3 mong nyei ziangh hoc yaac mv bei lorqc. Mba'ong daaih njunh njunh paengx-paengx nyei, piqv njiec daaih mbaengx-jauv-waanh jiex mingh dien maengx wuov lopv dorngx nyiemv nyei wuov oc. Yie naaic douz buov zieqc nzengc liuz, haeqv deix yietc fiu mienv daaih buov daic camv haic oc, mba'ong piqv njiec. Ninh gorngv, Ba'sangv mienh aqv, ciouv haic, daic camv nyei lorqc. Daaih ninh siangx gorngv hnangv nor, Ba'sangv mienh ciouv haic, ninh mbuo yiem maiv duqv aqv, ninh mbuo zuqc biaux aqv. Nzunc ninh mbuo yietc zorng-mbenc biaux, biaux jienv mingh taux haav wuov mbuo yiem Laauh deic taux Taiv deic mbu'ndongx qangx deic jaaix naaic. Yie naaic maaih buonc mienh yie naaic mingh zoux ndeic yie naaic oc. Deix yietc fiu mienv ziouc box mbeix ninh, Loz-gaeng aah, tengx meih lorz lamh faam mbouh uix yie maaz gaax, yie maaz daaih gaax kouv haic, tor ga'naaiv hniev, tor nyaanh hniev haic. Liuz maiv hnyouv nyanc, tengx meih lorz lamh faam mbouh bun ninh nyanc gaax nor. Gorngv liuz ninh da'ong duqv laengz mv laengz, ninh ziouc nda'maauh ziouc domh nda'maauh jiem caa ninh da'gong nyanc oc. Caa ninh da'gong nyanc liuz, ninh zungv maiv hiuv duqv orqc liuz nor, yietc fiu mienv daaih zorqv yietc ndui nyaanh hietv jienv ninh nzomc dauh aqv. Ninh mbuox ninh, Nyei maaz tor nyaanh hniev haic, meih zuqc bun deix nyaanh zeiv yie gaax nor. Yietv mangc ninh mbuo ndau maaih deix ndau wuov loz-hnoi se mbouv mbu'guaax dorn orqc, zorqv deix nyaanh zipv jienv naaic. Liuz, ninh jangx zuqc hnangv nor, zorqv deix zeiv buov liuz naaic, dangh baac duqv ndunh. I ndunh hietv jienv naaic, o, mangc duqv nyaanh domh camv daic yie naaic lorqc. Yietc fiu mienv naaic mingh oc, da'haiz lomx tin lomx deic lorqc, ga'naaiv gorngv ninh ga'naaiv mbaang waaic nzengc aqv. Yie naaic in deic nyungc, benx in fai benx nyungc beiv lorqc, daaih lomx tin lomx deic nyei nor. Ga'naaiv gorngv mbaang nzengc aqv nor, naaic diex ndorm sin daaih buatc nongx deix deic ninh da'gong nda'maauh ndaam nyei aqv. Yie mangc nzomc dauh duqv yietc ndui nyaanh yiem jienv naaic. Se ok lorqc, ninh longx hnyouv yaac duqv deix nyaanh liuz nor, zuqc yienc fiu mienh mbuox ninh ba'saangv mienh naaic ciouv haic, ninh mbuo mv haih yiem. Fiev sou gox yiem zongc daaih ong piqv ninh mbuo mienh daic camv haic, ninh mbuo biaux aqv, mv yiem naaic aqv. Ninh mbuo biaux faaux jiex wuov Daaih Yien Dix, jiex Daaih Yien Dix yiem jiex Daaih Yien Dix naaic se maaih dorngx nongx nyei, ninh mbuo yiem naaic se hnamv daaih mv benx hnyouv. Ninh mbuo yiem gau ba'saangv deic-bung mv duqv, mv baac ninh mbuo faaux Daaih Yien Dix yiem jiex Daaih Yien Dix oc. Taux naaiv mv diuh gouv se dorng nzengc mbuoqc naaiv oc.